ya juu. Napeleka nywele yangu ya. Ai. Injilibe, kawa injili wono, injili nyalo, omjomoye. Injilibe, kawa injili wono, injili nyalo, omjomoye. Injili teko, kawa injili nyalo, injili nego, manyakitimia tia. Injili ono, manoteko nyasaye. Injili timo, madonga inga. Injili dongo, keno manosela. Injili mas, owango konde richo. Omomo gode, keno timono. Injili bade dongo, ochopo konde duto. Angoma dwa pim gi injili. Ni kitu gani tutalinganisha na injili? Jogomongo benitie gimalo injili. Watu wa Gomongo kuna kitu kuzidi injili. Waseloso gimara cha wedada ni upake Nyasaye. Tushatengeneza ile kitu ilikuwa mbaya mwanzo. Haleluya. Haleluya. Tayari nimesema majina, tuweke muziki.